Phol phoklarokni bisingo belaino kothok wngkha anaroso hai khe ba amtwi. Tripura haste khobwi ha kotor gwnangwino phol phoklarokni bisingo amtwi anarosono belai kheno hamjakbaio, chabaio, chajakbaio. Phiyaba anaroso kaina thangkha hinkhe bwswk se jwngjal nang, bwswk se kosto khlainani nang abo hukbar khlainaino sai mano. Mungiakami RD block bai khopjak 34 mile Champalai amchaio hukbar khlaikha anarosoni hukbar khlainai khoroksa. Anaroso hai khe ba amtwini hukbar khlainai sai khna rwkha. Kuchuk hataio bo anaroso hai khe ba amtwini chara kaimani bo tabuk twrwk twrwkno bini rogo amtwi thai tongbaikha. Phiyaba hukbar khlaithani bini yakni rang kwbangkukno swbainani nangkha bo. Sakni kolomtwi khibimani bai yakni rang puisa je tongmani kisa kisa khlai phano swbainani nangkha. O amtwino kaina thangtani tabuk kisa kisa khlaino thai tongbaikha. Bo teibo sakha, o amtwino Teliamura hatio twlangwi phalpai khlainai hwnwi. Tamoni hinba tangsal tei phasalo salnwi Teliamura hatio hatibar borok kuthumlaimani kwbang, haini bagwi o salnwio amtwirokno thangwi hatio phalnai hwnwi sakha bo. Taklai bisio hukbaro twi kaiwi kwbang kukno phol phokla kaham wngbaikha hwnwi bo sakha. Tei haphangni bwkhaktwi bwskang salo chubachu mankha hinkhe hukbar khlaithani teibo bini kha swrangwi phainai hwnwi sakha bo. কি নাম আপনার? দিলীপ দেববর্মা। এটা কোন জায়গা? এটা চাম্পলাই, 34 মাইল। আচ্ছা, কি লাগাইছেন এবার? এবার লাগাইছি আমি আনারস। আনারস লাগাইছেন। কদ্দুর লাগাইছেন? 8500। আচ্ছা, এই চারাগুলি কই থেকে আনছেন? এটা 82 মাইল। 82 মাইল থেকে। তো এটা 3 টাকা পড়ছে গিয়া গোটা। তো কেমন ফলন হয়েছে এবার? এবার হয়েছে আমার ওখানে তো বেচছে না, যেটা দেশি বেচছে যে, 17,000 টাকার মতো বেচছে। আচ্ছা, মোটামুটি ভালোই ফলন হয়েছে না? হ্যাঁ। তো এগুলি মানে আবার কবে বিক্রি করবেন? বাজারে তুলবেন? আরো 15 দিন, 16 দিন পরে এটা সব হয়ে যাবে গা। যেটা আছে এটা 15-16 দিন পরে বেচন যাবে। আচ্ছা, তো এগুলি যে লাগাইছেন, এটা কি আপনি নিজের অর্থ দিয়ে লাগাইছেন না? নিজের অর্থ দিয়ে লাগাইছে, আর কিছু না। আপনি আর লাগাইতেই পারছে না, আপনার জায়গা তো আছে, আর আমার পয়সাও নাই। আচ্ছা। যত আছে আমি যতই লাগাইছে। তো সরকারিভাবে কোনো সাহায্য সুবিধা পাইছেন নি? না, আমি কিছু পাইছি না। তো কি আবেদন থাকবো নাকি সরকারের কাছে যে? সরকারের কাছে আমার দিলে খুব ভালো হইতো, আমার এই জীবনে একটু ভালো হইতো আর কি, সরকার একটু সাহায্য করলে আমারে। মানে এটা দাবি করতেছেন? হ্যাঁ, দাবি করতেছে।